Ok, zoo sab ntau cov niam cov txiv, mej suav dlawg txhua leej txhua tug lub sij hawm kws muaj mej lug moog koom rua kuv lub sij hawm no. Kuv yog Vam Meej Xyoob nyob rua Zivai Video Production. Es lub sij hawm no kuv nrug rua peb ib tug ntxhais kws yog first runner kws nyob rua Miss Hmoob California. Yog le ntawd kuv twb tsi nco qab koj lub npe hu le caag. Paaj Zaub yom? Paaj Zaub xeem dlaab tsi? Paaj Zaub Lauj yom? Ok, ces koj nyob rua lub zog twg? Fresno ha? Wow, so far away. Ok, zoo sab heev. No Paaj Zaub, nub nua nrug koj sib tham mas kuv tsuas xaav paub tas mej cov ntxhais koj tuaj dleb kawg nkaus tuaj le, mo no yog lub hom phaj yog dlaab tsi nyob rua mo no? Wow. Wow, ces koj puas muaj lub hom phaj le caag ntxiv tom ntej no kws koj yog tug ntxhais tug first runner rua Miss Hmoob California na? Rau kuv lub hom phiaj, kuv tam sim no kuv tab tom kawm ntawv tim Fresno State as ib tug psychology major, txhais tau hais tias kawm txog yus lub poj hlwb thiab yus txoj kev xav na. Li ntawd rau kuv, kuv pom tau hais tias peb haiv Hmoob txog ntawm txoj kev ntxhov hauj, txoj kev muaj siab ntxhov plawv na, zoo li txhua txhua zaus thaum peb hais rau peb niam peb txiv tias, au niam txiv, xws li kuv muaj ib qho, ib txoj kev nyuaj siab ua li no ua li no, ces lawv tas li hais tias, au tsis txhob nyuaj siab li, tej yam ko ces ruam ruam xwb es tsis txhob nyuaj siab, es tsis kawm ntawv twj ywm xwb. Li ntawd kuv xav educate los qhia peb haiv Hmoob hais tias ntxhov hauj yog ib yam tseem ceeb heev rau yus. Wow, ces koj tub kawm tau pes tsawg xyoo lawm, thaum twg mam li tas? Ces koj kawm tag koj daim bachelor nyob rau psychology, ces koj puas npaj kawm ntxiv tuaj moog? Tam sim no kuv tab tom kawm psychology nrog kuv daim bachelor thiab kuv tab tom kawm xyaum tiav tes na, American Sign Language. American Sign Language. Rau cov neeg uas tsis hnov, vim rau qhov kuv yeej pom tau tias muaj ob peb co Hmoob na es lawv tsis hnov thiab. Li ntawd kuv thiaj li xav tham lus nrog lawv hais kom lawv nkag siab tias, ok, txawm koj yog Hmoob thiab koj tsis hnov los tsis txhob xav tias peb haiv Hmoob li lo lus neglect, educate txhua yus na vim yus yeej muaj nuj nqis thiab. Ces koj ntu sign language tas, kuv hlub koj no yog ua li cas koj sim qha soj? Li ko yog, that's a sign language. Wow. Es luag tas hello no xwb ne? Ok, ok. Ces koj yeej have very fluent rua huv sign language los yog? Ok, zoo heev, zoo heev. Ok, ok, yog li ntawd dhau li no, ntawm koj tus kheej ne koj xaav has tas yog koj kawm ntawv tag, ok, has ntawm peb Hmoob na kws koj lub meej mom as a first runner nyob rua Miss Hmoob California na, what we gonna do, what you gonna do with the Hmong people? Los koj puas muaj lub goal lug paab tsi ntxiv? So li kuv hais kuv yog tug psychology major ces kuv yeej focus on mental health. Mental health yog, ok. Thaum kuv laib kuv daim bachelor kuv yuav mus kawm ntawv qib siab ntxiv kom tau kuv daim masters in counseling, vim rau qhov kuv xav counsel thiab tham nrog cov niam txiv laus thiab cov tub ntxhais hluas kom lawv muaj txoj kev sib nkag siab es tsis txhob sib sib ceg. Li ntawd yus thiaj li nkag siab tias ok, piv xam li cov neeg laus yog lawv xav xav kom yus cov me tub me ntxhais successful thiab mus kawm qeej los mus kawm ntawv qib siab mus ua doctor, tiam sis ib tsam cov me nyuam yog lawv twb tsis muaj txoj kev xav tias kuv tsis xav ua li ntawd, ces ib tsam kuv niam thiab kuv txiv tu siab lawv tsis hlub kuv, ces kuv nyuaj siab dhau lawm kuv yuav mus dai tog li ntawd na. Ces kuv xav ib tug neeg uas mus hais rau lawv tias no, tsis txhob xav li ko, tau tsum sib tham kom zoo zoo. koom sib nkag siab, es vim rau qhov yus txoj sia muaj nuj nqis heev. Wow, kuv ib nyuag nug na, taab ib co ntxhais nkauj nruab kuv tsis tau lug moog nug has tas caag kws mej tseem khaws tau cov lug Moob zoo tshaj hab mej tseem has lug meej meej no es koj kawm ntawv Moob li caag na? Yus los hlob ces kuv niam thiab kuv txiv lawv yeej hais lus Hmoob rau yus tas li ces thaum yus hais lus Meskas ces lawv tias koj yog Hmoob los koj yog Meskas, ces yus teb tias kuv yog Hmoob Meskas ntawd. Ces yus txawj hais lus Hmoob thiab yus txawj hais lus Meskas. Tiam sis rau kuv li ob peb co tug neeg lawv tsis xav kawm lus Hmoob los lawv tsis paub hais lus Hmoob ces lawv tsis hais. Tiam sis rau kuv, kuv hais rau kuv tus kheej tias kuv tau tswv kawm tiag kawm tiag kawm tiag, vim rau qhov lwm hnub kuv loj loj thiab kuv laus laus kuv hais tias kuv yog leej twg, kuv yog Hmoob, tiam sis Hmoob yog dab tsi, ces kuv thiaj paub tias Hmoob yog li no no li no, hais lus Hmoob yog hais li no no li no. Koj kawm tau sau tau tib si puas yog? Kuv nyeem tau, kuv sau tau. Zoo heev. Ces koj twb kawm tau ntev ntev lug los los koj nyuam qhuav kawm xwb? Zoo heev. Koj xaav li caag, hnub no koj pum li caag peb cov tub cov ntxhais es tsis tshua paub lug Moob li lawm na, koj puas txhawj txug hab los li caag? Kuv yeej txhawj txog tiam sis raws li kuv xav kuv ntseeg tau hais tias lawv tsis, yuav muab hais li cas ne, li lawv tsis tshua xav khaws lawv cov lus Hmoob vim rau qhov ntshe yog vim lawv niam thiab lawv txiv muab lawv, Meskas hais pressure. Pressure hais lus Meskas, pressure. Ua Meskas hais pressure, hais Hmoob yog li muab yus es, kuv nug koj, koj pab kuv, pab qhia rau kuv tias yog koj hais, yog koj muab lo lus pressure hauv Meskas txhais hauv Hmoob koj hais li cas? I don't know. Lawv kom peb cov laus laus no ces peb yeej yog lus Moob, tiam sis ib qho kws pressure no mas yog ib yam kws pheej yuav kom ua xwb na. Ok, pheej yuav kom tsis yog yuam kag tab sis pheej hais yuav tsum kom ua yam ntawd xwb na. Ces muab pressure koj tsis ua no ces muab lwm yam lus moog has lawm na. Pressure. Kuv pom tau tias peb cov hluas tsis tshua xav kawm lus Hmoob vim rau qhov yus niam thiab yus txiv lossis cov laus pheej yuam kom yus ua, yuam kom yus ua, ces yog koj yuam kom ib tug neeg ua lawv haj yam tsis xav ua. Ces txhob yuam. Li ntawd kuv thiaj hais tias kuv xav mus ua ib tug counselor nrog txoj kev xav es kuv thiaj li tham tau nrog cov hluas thiab cov laus tias ok, rau cov laus tau tsis hais zoo zoo, tsis txhob yuam, tsis txhob yuam li ntawd ces ib tsam lawv nyuaj siab thaum lawv cia li mus dai dog ces yus yuav ua li cas. Alright. Ces thaum kawg no muab has li no, yog peb cov ntxhais, cov tub cov ntxhais has tas puab yeej tsis xaav has lus Moob li lawm no koj yuav has qhov message li caag rau puab txhad kawm lus Moob? Kom lawv kawm lus Hmoob. Ces kuv hais rau cov tub ntxhais hluas hais tias yog nej tsis kawm lus Hmoob, lwm hnub nej loj loj nej laus laus es nej mus ntsib mab sua es mab sua hais rau nej hais tias koj yog leej twg, koj tuaj qhov twg tuaj. Vim rau qhov in the whole world hauv lub ntiaj teb na, yeej muaj ob peb co tug neeg uas tsis paub tias Hmoob yog dab tsi. Tiam sis yog tias koj yog Hmoob es koj hais rau lawv tias kuv yog Hmoob, es lawv tias kom koj prove it hais tias ok koj yog Hmoob tiam sis Hmoob yog dab tsi es koj tsis paub koj yuav hais li cas. Alright, wow. Ib yam ib lo lus nug uas yus tau tus xav hais tias, you know, like, Hmoob yog dab tsi, kuv yog Hmoob, kuv tsis tas yuam kuv thiaj yog Hmoob tiam sis tsuas kuv paub tias Hmoob yog dab tsi, ces li ntawd yeej zoo. Good. Yog li thaum kawg no koj puas muaj leej tsi has ntxiv kws anything you wanna say to peb cov nam cov txiv uas tuaj koom tsis tau? Rau peb cov niam thiab txiv uas tuaj koom tsis tau, yog hais tias nej pom kuv tsis txhob txaj muag hais tias nyob zoo vim rau qhov kuv nyiam ua phooj ywg. Tsis tas li ntawd xwb, ua tsaug uas nej yeej txhawb kuv txawm nej tsis paub kuv los nej pom kuv ntawm duab ntawm TV los es nej txhawb nqa kuv los kuv yeej very very thankful thiab kuv yeej hais lo lus ua tsaug xwb mas, ua tsaug heev, ua tsaug heev, ua tsaug heev uas nej tseem txhawb nqa kuv. Ok, ok, ua tsaug na yog li ntawd. Alright.